Hello Johnny, bangat da ito eh. Kumusta nga eh? Timawag akinyam ta. Dumawat ako mati tulong. Win. Gamin umutang ako mati kwarta kat. Hanga sikat ipagutangak. O Kim, amok nga nagado ti utang mo. Isungod nga sikat itinawaga nga dumawat ak ti tulong. Dumawat ak ti advice. Ta nagado utang mo. Amok nga nagado ti utang mo. Agdamag ako maano kasano ti umutang ket apay ta sika ko naglain ka nga umutang nagadu tagpapautang kinyam hangko gamin ammo ti ibagak no umutang ak ti kwarta ket ang kumot ammo mabaina gamin ti umutang jo kasi ka nagpuskol tarupam nagadu ti utang mo kasano ti umutang jo nagadu ti agpapautang kinyam kasano nga mapapaniwala isuda nga naglaing ka nga umutang. So nga bilib na bilib kinyam talaga. Sikat idol ko ti kinaado ti utang. No apay nga nagado ti utang mo salit ka. Tapos mo nga baybayadan agita nga utang niya. Kasano nga raramidan day tadyo. Nagpuskol tarupam nga talaga. Napuskol ti bibig ko yung nga napuskol ti rupak. Mabaina nga umutang. Iso nga dawat ako makinyam ti advice no kasano ti umutang. Nya ba dagita ipagbagam, nya dagita ipampambar mo, no umut-utang ka, nya. Agsakit ni amang mo, kat awang mo ti sakit na ni amang mo. Nya pa dagita usaran nga umutang. Pagbayad, paggatang ti agas ni inang mo. Inang mo kat ijamot sugalan ti ayan na nga kananayon. Naglaing ka nga talaga kasama nga mapapatati dagita ut-utangan. Hangko gamin ammo ti ibaga. Umutang nga gamin ko maiti kwarta ket ang kumat ammo mabainak umutang jo. Umay kantuman dito balay tagtungtung ta niya surwan na man ti umutang. Salit ka naglaing ka nga umutang. Puskol tarupam nga talaga. Tapos ang mga baybayadan niya. Naglaing ka. Idol ka nga talaga. Sige umay ka no biga, tagtungtong ta. Panirindaan ka, suruan na nga umutang. Okay? Bye!